Puilano koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Tini chini koktwma ni bisingtwi chini lukurokno saklaimung. Chwng oro ani logio tongo chini Honorable EM Fishery ni borom gwnang Rajesh Tripura. Tini chini TFL, Tripura Football League, bono twi kaisa saklaimung, tabuk chini bwskango joto zonal no thwng bataiwi kaisa kaisa team phaikha, tabuk chini o Khumulwng Stadium bo thwngjaknai. Tabuk o thwngjaknai bisingo tabuk total chini oro team tongmani, borok bobo date o thwngnai, abo kisa chini saklaimung tongnai. Final wngnai o November o month ni 30 tarigo, tabuk bobo team tabuk bo date o thwngnai, abo kisa saklaimung tongnai. Tabuk chini oro tongnai Unakoti district, Unakoti North district, North Zone ni bai Dhalai district, borok thwngnai 22 tarigo 2ta jorao Khumulwng Stadium bo. Tai keha tongnai, abo khe Group A, Unakoti North district, Unakoti North district bai Dhalai district 22 tarigo, obo hwnkhe 2ta o thwngnai. Aboni logi Khowai zone, Khowai district ni team bai hwnkhe North district, North Zone thwngnai, abo khe 23 tarigo 7ta, phungni 7ta o Khumulwng Stadium o. Tabuk Group B. Hwnkhe Group B o tongnai West district ni West Zone bai Sipaijala West Zone, borok thwngnai 23 tarik ni 2ta, sarik ni 2ta o, 2 PM, Khumulwng Stadium o. Gumoti South Zone bai South district ni South Zone, borok hwnkhe 24 tarikhe thwngnai 2ta, sarik ni 2ta o Khumulwng Stadium o. Semi final match Group A ni champion bai Group B ni runner hwnkhe 26 tarigo 7ta AM morning o Khumulwngo thwngnai. Aboni yagulo semi final Group B champion bai Group A runners thwngnai 26 tarik ni 2 PM sarik ni Khumulwng Stadium bo. Tei third position match hwnkhe 27 o thwngnai 2ta jorao Khumulwng Stadium bo. Final match hwnkha hwnkhe 30 tarik November o month ni sarik ni 2ta tamphuru Khumulwng Stadium o thwngjaknai. Hwnkhe tabuk jekunu details norok mano hwnkhe norokni officially norok jani jani ZDO bai kwrwngdi. ZDO ni bisingtwi chwng joto details officially pathoknai eba pathokjak already, tabuk norok information manwi thang bong through twino. Hwnkhe jekunu norok doubt tong hwnkhe norok direct norokni ZDO bai kok salaidi. Tei chini players rokno chwng boro toninai, bo jorao bono thwngnani bagwi chwng bebak je management tongmani bebak details norok ZDO ni through twi manwi thangnai. Hwnkhe haino hai chwng joto players rokno norok kaham kwrwngwi practice khlai laidi, norok kaham khe thwngdi ani bwkhaktwi. Chwng TTAADC haphangni chini Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi jotono no ani kha kaham tei hamjakma kupulung yaphar horo chini joto players rokno norok kaham kwrwngwi thwngwi norok kwplai wngnani chaitok laidi tei o kok sawino chini o aoimung swkno.